Lalo kay Queenie, bye-bye Queenie. Sige, ingat po ida. Ano pangalan mo? Rowena? Sabi ko Rowena? Muhammad, assalamualaikum. Oh, Rowena nga. Chandel Luna. Shakira, andyan ka pa, be. Ingat po ikaw, be. Meron na lang, konti na lang, be. Konti na lang. Konti. Thank you, Rui. Ay, thank you, Shakira. Ingat po ikaw. Thank you sa gift mo, be. Pagpalain po ikaw. Okay? Marami sanang grasya na dumating sa buhay mo. Okay, baby? Ingat po ikaw lagi. Andito si Kuya AJ. Salamat po. Thank you.